Nyabojo sound by Tut Kor Banang Tula Kaba. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa. Ɣän bä ruac ɛmäth, kua ta̱a̱ thi̱n, kä bia understand bä ɛn tämɛ ɣöö mi la ruac ni kɛ rɛy thɔr biɛli kɛ jɛ. Ɣöö thaban dɔ̱ŋ ci na tɔ̱ ci ɛn tämɛ ɛ thaak wär ɛ kɛ wär kä kɔ. Gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ, ci na tɔ̱ jɛn. Jɛn la nɛn nɛ mostly ba wee gari ŋu la ruac na rɛy thɔr biɛli. Ɛ kɛn di cɛr kɛ tɔ̱. Ɣän, mi liɛŋ ɛ ko tämɛ ɣän bä ruac kä bä jɔwdä bä lath piny. Ko ca wär. Ɛnɔ, ci na tɔ̱ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɔ. Mi liɛŋ ɛ kä kala deri moc kɛ sam, can dee ŋa̱c kiɛ deri comment gua̱a̱th mɔ dee kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛ liŋ yɛn ɛ gɔaa kɛ bi jɔwdä bɛ te piny. Ɣän, thaban message mɛ, bia luäk i̱ cier ɛ mäth go̱o̱r wä bä jäkä gari directly. Yɛn wär kɔ̱kiɛn yɛn cie ma̱a̱ri kɔ. Dɔ̱ŋ cia liŋ wä pan kɛn gari. Okay, gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Dɔ̱ŋ cia liŋ wä carä nä pan. Kä jɛ lia̱a̱ te thi̱n ciɛŋ. Ciɛ wä mi pay tuɔɔk ni jɛn pan. Cɔl kɔn ɛ walɛ kɔn ɛ kɔn ŋot, ca pan bä kä kɔn diaal almost. Dɔ̱ŋ dee kui̱ni kɔn nɛy ti kɔn te kä Western United States, kɛnɛ Western Canada. Kɛn dɔ̱ŋ ŋot kɛnɛ ni a pan kä kɛtɔ. Cu kɔn tha̱a̱ŋ a ca pan. Dhɔr cual cuay dɔk, nɛɛnɛ nɛy ti ŋuan gɔ̱r kɛ wec wär bɛɛr. Wec gua̱a̱r dɔ̱ŋ inan. Jɛn ɛ ca rɔw nɛ thi̱n pan. But ɛn kuay lɛ go̱r wä ba lar kɛ ŋa̱rɛ. Ti cual kɛ rɔɔdiɛn ji̱ kumɛ tɔ. Ma bo̱o̱r ŋa̱c jɛ wä kɛ 1994 wä ti thi̱n. Mëë näk lɔk rɔɔdiɛn dhɔl lɔk kä mi nan ca dee pal ja̱a̱ŋ. Kä jɛn ca lar nuɔ̱ɔ̱ri diaal wä dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri ca bi pal ja̱a̱ŋ. Banɛ rɔ nä. Ŋa̱c jɛ wä buarɛ bɛ duɔk kɔn. Kɔn lɔw Ciɛ mɛ cɛ tuɔɔk dhɔran walɛ. Mɛ ca kɛt dhol tɔt mɛ la tɔt dhol tɔt mɛ gar ko̱r ba näŋ. Thuɔ̱k wec lɔɔkä. Mëë dan la lar kɛ jɛ ɣöö ca rɛ̈t kɛ raan. Mɛ rɛ̈t kɛ jɛ raan tämɛ ɣöö kɛ yɛn. Ci ja̱ŋ dee ben i̱ Bo̱o̱r. But kɛ ɣöö te ja̱ŋ tekɛ kɛ project mi la duŋdiɛn. Ca i̱ ɣöö kɛ ɣöö banɛ rɔ benä. Gal lia̱a̱ ɛ kok yɛn ɛ thi̱n. Ca accept. Lia̱a̱ kok yɛn a thi̱n ɣöö ɛ nar näk. Kɛ ciöt ja̱a̱ni ciɛ mëë cä ku thiaŋ pan mëë cä kɛ li̱th ɣöö cia la bia kä nyin ŋa̱t däŋ. Ja̱a̱ŋ ɛn tämɛ. La wäni kɛn kä Barkadhɛl gaatkiɛn diaal te kä America. Latkɛ ni ti kɔn la latkɛ ni ti ci dhɔriɛn cɛ cop. Ko ca kulɛ wa thok may. Ku la wä kɔn ca kɔ accept wä banɛ rɔ nɛ. Kɔn Nuɔri ca kɔ accept wä banɛ rɔ nɛ. Kɔn Lɔw ca kɔ accept wä banɛ rɔ nɛ. Dhɔl Lɔw ca bi pal yɛ. Ko yɛn cia rɔ la cɛ rɔ kɛ gate, cɛ kɛ security guard. Ram la a nyuur, thok kal cia rɔ kulɛ jakä nɛy ri gaŋ ni kal ja̱a̱ni. Ko bi ja̱a̱ŋ ba wec ba kulɛ cam. Ɛ jɛn ɛ nɛnɛ pan mëë cɛ lat ɛ ɣöö ko yɛn thilɛ yɛ cia ŋäcni jɛ ɣöö lo̱ŋ lɛ rɔɔd wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ dɔ̱diɛn. Jɛn cia nɛn jɛ mäni ram brigadier general kä ja̱a̱ŋ. La thop ni yio̱w di ki̱th dollar. Ram mi ciek ma bo̱r ŋot jäl gɛ pa̱a̱tku. Kulɛ ben ɛn gaat. Gaat di cäŋ ca, cia kä ben nä bä, ci mëë cia kä nä pan. Kɛn gaat lɔɔkä. Män di kɔn bi duɔl la, män kiɛn kɔn bi duɔl la rɛ̈ni. Ni kum ni mɔ kuɛl cɔl kumɛ ni ɣöö ŋa̱r kiɛn ka li̱w kɛn ni. Ca dee pär ɣöö kɛn ŋa̱r nɛni diaal ɛ ku li̱w kɛ ciöt ja̱a̱ni kɛ gua̱a̱ bä rɛɛdan. Ca ŋäcni jɛ ɣöö ŋa̱r nɛni diaal ɛ ci li̱w kɛ ciöt kiɛn ka ni. Kä tämɛ ja̱ŋ. Mi ja̱ŋ mi ya nä kɛ ciöt kɛ ɣöö ŋäc kɛn ɛ ɣöö nɛmɛ kamdiɛn kɛ nuäär. Gatkiɛn tämɛ tëëk kɛ kɛn. Ku la wä kuan rɔ nä. Ku thilɛ way out. Ro̱l cin da̱k ɛnan mɛ bit kɛ ni mëë ca la̱r yɛ nyadɔw pan. Kä gar a köpɛ ma bit kɛ mɔ kä gar nyirɔl mëëdan ma la bit na ɣɔ. A wä duɔl la guɛc kɛ jɛ ɣöö dɔ̱ŋ bia dhil ili̱em. Ku la ŋa̱c kɛn ɣöö dɔ̱ŋ bia dhil ili̱em ɣöö nɛmɛ. Ɛ project ja̱a̱ni. Ma la nɛnɛ bɛɛr ma cä la jɔɔt nhial wanɛ mɛ. Duŋ mi tɛɛr yɛn mi cär kɛ nɔmɔ dee wä ta̱yɛ cuɔ̱ŋ. Duŋ mi lar ni ɣöö South Sudan mɛ gari thilɛ gua̱a̱p bɛ na naŋ thi̱n. A kulɛ nyieni yɛn kɛ nɛy ti lar kɛ jɛ a cia rɔ̱dun kulɛ moc kɛ duŋdun. Mi kuɛ la lar ɣöö nɛ tɔ yɛn nɛy ti kɔn kuɛ a kum nɔmɔ kuɛ a support ŋuan ɣöö banɛ rɔ nä. Dee ɣɔr nɛy ti ŋuan. Cu ɣöö cia rɔ̱dun kulɛ la̱th la. La wuni ti kual ɔ gaŋ ni kal ja̱a̱ni kɛ wee ba wee ba kulɛ cam ɛ ja̱a̱ŋ ba wee ba ruac ɛ ja̱a̱ŋ. No. Ca accept ɣöö banɛ rɔ nä. Kä yɛn dhɔl nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ kɔ̱kiɛn. Duerɛ dan ɛ canɛ dui̱r gaarɛ. Tämɛ nuɔ̱ɔ̱ri ka ku wee mi ku ker nä. Duerɛ dan ɛ canɛ dui̱r mëë cuɔ ko̱r Nathɛr cuɔ tɛr ɛ tha̱a̱ŋ nath a ci lɛl ɛ tuɔɔk. Mi ji̱ ram mi tekä Nathɛr. Mi ji̱ ram mi tekä Pangak. Ko̱r in tämɛ cɛ cär mi cɛ wut in riet rɛy lɔɔkä. Wanɛ rɛy lɔɔkä kä yɛn gar rɛ kɔn la gar a i̱ ɣöö. Ka thilɛ ko̱r mi la tɛr kɛ thilɛ dam. Ko duɔ̱ɔ̱r ca nööŋ cäŋ mi ca ku nööŋ cäŋ cɛ ku gɔaa. Kuanɛ rɔ ben ni dhɔran. Mi ci ko̱r wä rɛy lɔkä yɛn dhɔl diaal kɔn tekä Nathir kɛ li̱w. A wänä kä Pangak. Ko rul tämɛ la da̱a̱k kɛ jɛ pi̱w. Mi ci manä kɔn kɛnɛ gua̱nä kɔn mi cikɛ cop gua̱a̱m ca bi lɔ cop thi̱n ɛ ja̱a̱ŋ. Wanɛ rɛy lɔkä. Ko kɔn cakɔ lar wä bi ɛn tɔ̱ni nɛmɛ. Thil lɔ ananɛ bi duɔ̱ɔ̱r rɛy lɔkä. Ko ti̱i̱r kɛ nyin Ŋundɛŋ ɛn. Thil ram bi wee raar. Ɛn garɛ bikɛ li̱w ciɛ wee cikɛ bi li̱w. Ti ri kɛ ti ca lat ɛ Ŋundɛŋ. Tɛ ram mi ci nɛy kulɛ ruac pan yɛn, kɔn Nuääri tha̱a̱ŋ gua̱a̱ni, ci kɔn duɔ̱ɔ̱r mal la mal käp. Nɛy ti kɔn cuali ci mat cɔw. Cia ŋa̱c ɛn mi lɛ rɔɔdɛ ɛn tämɛ. Ci yɛn gaar kɔ kä ci mat cɔw. Nɛy ti kɔn ɛn tämɛ la da̱a̱ go̱o̱r ɛ wä bɛ lɔcdiɛn lueeth liɛŋɛ jɛ ɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Yɛ ca kaŋ a Bol Makuei. Nɛmɛ mi ca la̱r kɔn ɛ Ŋundɛŋ. A ɣöö yɛn ciɛ mat cuɔ̱w. A ci mɔ. Bä di̱t ɛ bä go̱o̱r amäth. Ay, ɛla ji̱n mi wi̱i̱ wä kä YouTube. Nɛmɛ, la nyin Ŋundɛŋ kɔn ca post kä nɛmɛ. Wä liŋɛ. Ko dɔ̱ŋ cä bi luäŋ kɛ, cä gua̱dɛ exactly cä bi luäŋ kɛ li̱eŋ. Yɛn ciɛ mat cuɔ̱w kɛ kɛn kɔn ji̱ mɛm. Ŋäc yɛn ɛ ɣöö ɛn tämɛ rɛy lɔɔkä. Duŋ mi thil i̱ yɛn. Ci ca lɛli ɛ i̱ ciɛ läŋ ɛ i̱ ciɛ da̱k kɛnɛ ŋa̱a̱ni. No. Mëë canɛ lar ɣöö nɛnɛ, mëë ciɛ lar ɣöö nɛnɛ. Di̱n wec lɔɔkä. A jɛn kɛn rɔ lɛli ciɛ yɔl ciɛ läŋ ciɛ da̱k ciɛ ŋa. A kui̱dun. Nɛmɛ mi ca lar ɛ Ŋundɛŋ kä di̱t ɛmɔ. Mi wä gua̱r wä ben i̱ yɔp ɛ biɛt. Kɔn ji̱ mɛm, ɛn ji̱ mɛm, yɛn ɛ kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ, mi ken yɛn ɛmɛ li̱eŋ. Nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn i̱ wal. A ɣöö bi na ben, a ɣöö bi na ben, dɔɔr, bi na ben, bi na jiɛn kä Bentiu. Kɛ kɔn ni kɔn ji̱ mɛm. Ɛ jɛn nɛn rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Guɛy kä kɛn ji̱ mɛm ni kɔn te rɛy lɔɔkä, lɛ ŋu lɛl kɛ kɛn tämɛ. Nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn i̱ wal. Mi wi̱i̱ rɔɔdu wä nyuɔn, bi rɔ nyuɔn rɛy tua̱a̱k nɛ dee tɛ Bol Makuei mi bi puɔth mi guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Ŋäcni ɣöö wä ni ji̱ li̱th. Ɛ liŋɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Mi ji̱n ji̱ mɛm, liŋɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Mi wä gua̱a̱r ɛ wä cop i̱ yɔɔk kɛn di̱t ɛmɛ bä ka̱p cuɔ̱ŋ. Bä ruac ka̱p cuɔ̱ŋ. Ku la wä mi gɔaa lät yɛn ɛ. A wä cia lɔw cia jakä jäl ɛ kɛɛl. Ok, gua̱a̱r ɛ ja ben ɛ. A mɛrɛ biɛt ɛ määth. Ti kɛ ti ca lat ɛ Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn ɔ, jɛn ɔ. Exactly. Yɛn ji̱ mɛm liɛŋɛ jɛ gɔaa rɔy ɛmɔ. Mi ŋa̱c ɛ ɣöö bi cieŋ riet ca tɔc kua̱r ca bi lɛ pen yɛ. Yɛn gaat ji̱ mɛm diaal nɛmɛ mi ca ka̱m tiɛt guɛy rɔ̱dun bɛ. Ni kä yɛn nɛy ti kɔn tekä Bentiu. Nɛy ti kɔn ci duɔth thaar cieŋ kä Bentiu. Ji̱ mɛm ɛ ɣöö bi na ben, bi na ben, bi na ben kä Pangak, bi na ben, rɛy lɔɔkä, bi na rɛm ni rɛy Gaa-jiön wanɛ, ni rɛy Gaa-jaak wanɛ mɛ. Ɛ ɣöö mëëdan, mëë ci ji̱ mɛm, mëë cikɛ kɔn jiɛɛn kä Bentiu. Mi ken yɛ mi liŋ ruac mɔ, ɛ ɣöö ŋa kɔn jiɛɛn kä Bentiu. Go̱rɛ gɔaa bi liŋ ruac gɔaa mɔ, ruac mɔ. Cɛ yɛn gaat ciɛ ma cio̱r kɛl kɛl yɛn ɛn tämɛ i̱ wa loc na kä Bol Makuei, loc kɛ kä Bol Makuei. Wuni. Ti kɛ ti ci Kuoth kɛ ka̱m kɔn. Ŋundɛŋ puɔ̱nydɛ cɛ lar ɣöö ram wä kɛ dhöi. Ɛ wi̱i̱ ŋa̱cni wä, ɛ wi̱i̱ gui̱ni wä ciën tämɛ rat i̱ derɛ cok gui̱. Ɛ i̱ min ca gar juɔc wi̱i̱ kiɛɛr, i̱ ca ŋa̱c juɔc wanɛmɛ, i̱ dɔ̱ŋ i̱ a i̱ wä cɛ ku te. No. Go̱o̱rɛ wä ji̱n bi liɛŋ agɔaa kä te ri̱i̱t. Ku la ɣöö ram mi ci lia̱a̱ mɛ. A cɛ go̱r ɣöö i̱ lia̱a̱ i̱ walɛ i̱ jɛn cieŋ ni mi nan bi li̱w, ci mɛ cikɛ wä li̱w pan. Wiaa li̱w. Mi ker yɛ mɛ li̱eŋ. Ci ji̱n ji̱ mɛmɛ mɔ bi rɔɔd yi̱l ɔ. Kiɛ yɛn nɛy ti cuali ko te cial cie ma cuɔ. Ma bi rɔɔd yi̱l ɔ tɛ Bol Makuei kiɛ ma bo̱o̱th dhɔl mi guurɛ. Ŋäcni ɣöö wän ji̱ li̱th liŋɛ gɔaa an diɛn mɛ. Go̱r ca lɛl ɛn ɛ kä Facebook. Bi dun wä liŋ kɛ li̱eŋdu. Bi dun wä liŋ kɛ li̱eŋdu. Ku la wä ɣän yɛn Nuääri diaal. Yɛn Nuääri diaal te dɔ̱ŋ tin thia̱k rɛy lɔɔkä. Ci gua̱a̱th cɛ cop. Mi ciɛ ji̱ ram mi nän. A ciɛ ji̱ ram mi nän. Mi dɔ̱ŋ ci dee ja̱l kɛ kɔr juɔkä. Män rɔɔd dhɔr rɛy lɔɔkä. Kɔmicina duŋ Wuror in tämɛ. Jakä Wuror in tämɛ ruac kɔn. Mëë dan gɔ̱lkɛ kɛ mäth ɣöö la lar kä jɛ wuni nar ci näk, nar ci näk. Riek Ga̱a̱y. Cä liŋ cikɛ duɔl kä Jubɛ. Cɛ lar ɣöö lɔ ba bikɛ ŋuän ɣöö bi thuɔ̱ɔ̱n ni kɛn. Ba ti̱t kɛ nyin Ŋundɛŋ. Ɛ jɛn gua̱a̱thdiɛn ɛ bëë. Lia̱a̱ ɛmɛ rɔl kä lia̱a̱ Lɔw cikɛ thiee li̱ŋ ɛ ci guäthdiɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin bäl guäth te Lɔw. Ram mi la gääcɛ duŋdan kɛ ja̱a̱ŋ ɛmɛ. Ɛmɛ ci Kuoth ɛ la̱th ni wal di̱t ɛmɛ wä li̱ŋ ni gɔaa. Ram mi la luaŋ lɔ, ram mi la da̱a̱ lääth ɛ lɔc ɛn tämɛ. Gaari Nuääri cɛ ku thil luɔt, Nuääri cɛ ku thil luɔt. Ɛ i̱ kɔn i̱ nyieecni kɔn kɛ kumɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö nɛ ni ɣöö ti ri kɛ ti ca la̱th ɛ Kuoth ni wal. Kɛ ti ca la̱t ɛ Kuoth di̱t ɛmɛ kä rɔaadɛ mi ci wi̱i̱ ɛ liŋ ɛ gɔaa ci rɔɔdu moc kɛ 1 hour ci play over and over. Biɛ ŋa̱c ɣöö duŋ South Sudan ɣöö lɛ ŋu. Amäni ɣöö banɛ wä thuɔ̱ɔ̱ni buny. Ɛ banɛ tekɛ mi cɔal ɛ Gambɛlɛ jaarɛ diɛɛr ɛmɛ. Ti kɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. Ku la wä ɣän mi la̱rä yɛ. Cä lar nɛn mi ji̱ ram pay ben mi lar nɛn nɛy ruac nɛy rɛy thɔr biɛli. La lo̱ŋ nɛy ni ɣöö bi na ruac kä ti cien tämɛ ci tha̱a̱ŋ na yikɛ tɔ̱ɔ̱c. Bi na ca ko bi privacy bikɛ ba lɛl. A jɛ nɛn ɛ ruac ɛ cä jɔwdɛ cä lɛl piny amäth. Ku la wä lar ni jɛ yɛ, yɛn Nuäär ti kɔ̱kiɛn kɔn. Kuɔn ɛmɛ mi ca wä kɔn ja̱a̱ŋ, kä ca accept a gar kɔn tämɛ ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wäl nyääk, ca accept wä bi gal lɔkä bi wä bä thuɔk ɛ tetdiɛn. Liɛpɛ news mi lar kɛ yɛ Nyandɔw pan. Kä wun ti a ci li̱w rɛy lɔkä walɛ ni kɛ kɛn kɔn dee kɔn kɛ kɛn nɛy kɔn dee ko̱r ja̱a̱ni. Dee wä lo̱ŋ kɛ kɛn run. Kɛ tɔn tämɛ la li̱w ni kɛn ci diit. Thil ram pa̱a̱r kɛ kä Jubɛ. Ku la wä Nuäär bi raar rɛy ri kɛn ɛmɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn thieek rɛy lɔɔkä. Ci gua̱a̱th cop ɣöö ca lar ɣöö nar kunä. Mi ji̱ ram mi puɔl cio̱ku ɛ di̱t rɔɔdu mal mat gari. Kä man rɔɔdu. Mi ti kä area Pangak, mi ti kä area duŋ yöt. Mi ti kä Wulaŋ. Mi ti gua̱a̱th ti thi̱n ciɛ wee bɛ lɔw nyan. No. Kä mi ji̱n ji̱ mɛmbä mi te gua̱a̱th mi dɔ̱diɛn kä area nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn i̱ wäl. Wä dhɔn nuäärä. Mi tɛkɛ mi ci rɔ dee gɔ̱ŋ banɛ ri̱c. Ɛ duundan ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛnɔ. Mi ji̱n ji̱ mɛm. A ku te rɛy Gaa-jiök, ku te rɛy Gaa-jaak, kä ŋi̱i̱c yɛ ɣöö cɔɔl rɔɔdu ji̱n ji̱ mɛm. A ku te kä Pangak, a ku ŋuɔ̱ni kä Bentiu, nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn. A wä mi tɛm mi ci nuɔɔr dee tiam. A ci nuɔɔr ku dee cuɔm ni ɣöö dee tëëdi banɛ wä jiɛc, banɛ jiɛc, banɛ la̱t ni guädɛ. Ma ji̱n ji̱ mɛ mi ji̱n i̱ bi rɔɔdu la̱k kɔn ma bo̱o̱th dhɔlɔ ŋäcni ɣöö wäni ji̱n li̱th. Kuäär nɛmɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn i̱ wäl. Ci mi la lar yɛ nuɔr bi ben raar rɛy kä nɛmɛ. Ci gua̱a̱th cop kɛ kuan rɔ nä. Ko gar kɔn ca cuun ŋu, gar kɔn ca cuun ni kuän. Ku la wä ti̱t kɛ nyin dɛɛr. Mi cɛ ca lar wä bi li̱w a jiäk kɛ ciöt ja̱a̱n bi gaŋ ni ja̱a̱ŋ, ci ja̱a̱ŋ tämɛ jɛnɛn gatkiɛn ba kä bi lor kä America i̱ bikɛ wä guic kɛ kur ni kä Barkadhɛl. Ma bo̱o̱t ti gat mi bi wä guic kɛ kur kä Barkadhɛl. Mi ker yɛ liŋ mi ca yio̱w diaal mi ca kulɛ li̱th. A duth Salva Kiir jot ni 40 million piny. Ikɛ bi gat ja̱a̱n bi wä guic kɛ kur ni kä Barkadhɛl. Ma bo̱o̱t tɛ gat kui̱ bi wä Barkadhɛl i̱ bi guic kɛ kur. Tut Kɛw. Jiö ja̱a̱ŋ ɣän bä yio̱w bä kɛ yuɔr piny. Ba cuɔrɛ yio̱w, cuɔrɛ lar kɛ yio̱w dan ni bä yuɔr piny. Ko ŋa̱c jɛ wä dhol buli ka li̱w nä. Kä Mayɔm nyieeny kɛ ja̱a̱ŋ. Dhol buli ka li̱w nä. Ca ti naŋ wur cual i̱ ba piny min tui̱r. Ka li̱w nä kä Tum. Nyieeny kɛ dam thiriɛ. Ca ti naŋ ɛ buay rol nyaŋ. Kɛ nɛ dam thiriɛ. Nyieeny kɛ jiec cabi kä Sudan. Kä ci Tut Kɛw guic wä duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ. Yoro ni million of million kɛ yoro kɔn ɛ ca kam jɛ ja̱a̱ŋ te cɛ wän kɛ wä i̱ ba ni ciaŋ i̱ ba mustashar i̱ ba ŋa̱t i̱ ba security advisor. Mi cɛ ja̱a̱ŋ nɛn te kɛ riɛk bɛ kɛ yuɔr thi̱n. Mi li̱w gaat buli yi mi li̱w kɛ gaat buli in tämɛ tekɛ kɛ ko ma ruac jɛ gaat buli mɔ cɛ luni wä kua̱ buli kua̱ kɛ single out. Latdä ni wä ram mi ciek kɛ Tut Kɛw ko ɛ jɛn nɛ tämɛ cɛ lɛ ciɛ South Sudanese kä ciɛ Nuäär. Ɛ jɛn ɣän ta̱a̱ kä Jubɛ kɛ wä ɣän nyieny Riek Machar kɛ wä ɣän Bol. Okay. I̱ gak Riek Machar kɛ wä ɣän Bol. Okay. Kä jɛn nɔn ɛn tämɛ wɛ lɛl ri ja̱a̱ni. Ɛn tämɛ kɛn Bul. Mi ti jɔr nin gua̱a̱ lat jɛ thi̱n. Tekɛ pärɔni dhieec ti li̱w kɛ thi̱n ɛn tämɛ. Kɛn gaat Bul kɛn kärɔɔdiɛn. Ma ku Tut Kɛw wä luäŋni wen ɛnɛ bɛ yio̱w bɛ kɔ kam ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ wä ŋar bi lɔcdiɛn wä te kɛ kur ni wä Barkadhɛl. Mi kui̱ pärɔni da̱a̱n dhieec ti li̱w gaat Bul thi̱n. Ti gaat Buli ti yiëë kɛɛl kɛ IO ti, ti jäl kɛɛl kɛ IO ti. Tin kuanɛ, tin kulɛ ja̱l kɛɛl kɛ kɔn diaal kɔn nɛy ti. Ti gaat Buli tin gaŋ ni dhɔriɛn pa̱ny te pa̱ny li̱w kɛ duŋ Abiemnɔm. A pärɔn kɛɛl ɛ dɔ̱diɛn. Gaat Buli tin gaŋ ni dhɔriɛn pa̱ny. Ti ca naŋ ɛ ba piny min tuil kɛn däman. Ca kɛ ka̱m wur cual Buran. Ko mɔc kɛ yio̱w Buran. Wä li̱w Sudan ba. Wä nyiŋ kɛ dam thiriɛ. Ti ca bi nyɔn naŋ ca bi cɛr ar buay rɔl nyaŋ lo̱w wä met rɔɔd Nuɔri. Cɛ kɛ la kä dam thiriɛ kul nyiŋ kɛ gaat mani ti kɔn te kä ŋu ti te kä jiec cabi. Pärɔn da̱r rɛw kä Sudan. Pärɔn diɔ̱k kä Mayɔm. Kä Tut Kɛw kuɛl ɛ wä yuɔr ɛ yio̱w piny i̱ bi gaat ja̱a̱n i̱ bi lɔcdiɛn wä tɛth. Ɛ jiök kɛ cäŋ ni nambär yɛn cuɔrɛ jɛ la̱a̱ i̱ kɛ yio̱wdan ya yuɔr piny ɛ Tut Kɛw. But la̱th ni ciötdä. Kä yɛn ɛ kumɛ min ta̱yɛ thi̱n. I̱ ca kä ku bi la̱t yɛ kɔn nɛy ti kɔn ŋäcnɛ kɛ. Ɛ ji̱ media, ji̱ media ŋukä. Kä thil mi ŋäc yɛn i̱ jɛ. A jɛn ciek ɛmɛ tuɔɔk rɛy lɔɔkä walɛ. Mi cɛ te cieŋ kɛl mi ci ruac mi ci lɔcdä jiääk like this. A wä ŋa̱c jɛ tɛn nɛy ti ŋuan canɛ lose for nothing. Dhɔl ëë ci li̱w pan cikɛ dee li̱w. I̱ tɛ ja̱ŋ mi kua bä depend kɛ rɛy lɔkä. I̱ kɛ wä bi Riek Gai ba governor Bor. I̱ bi ma bo̱o̱th dhɔl i̱ bɛ la wɛ kɛ bɛ la wɛ lim kä captain i̱ ram mi li̱w. Kä captain i̱ ja̱a̱ni. A jɛn dee ben ɛ gal lɔkä pan. Ku la wä kɔn ci nɛ accept. Cäŋ ɛ dan ɛ li̱w kɛ ma nyäl kueth. Kä Laŋken. Cɛ li̱w kɛɛl kɛ general lɔkä da̱ŋ dhieec, gal lɔkä da̱ŋ dhieec. Ɛ cäŋ kɛɛl ɛmɔ kä ruaadɛ. Kä cu lɔ ŋot wɛɛk kɛ wä nhiam. Ma bo̱o̱th dhɔl biakä ni gaat kä bi lɔw bɛ wek kɛ wä nhiam. Biakä ni kɛ jiackun kä lɔw bɛ wek kɛ wä nhiam. Ciɛ mëë ciakä ni kɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal mëë ca tuɔɔk kɛn ni Marial Benjamin. Wes may. Ca rɔ mat kɛ ja̱a̱ŋ kɛn diaal. Yiëë yɛn kɛ kɛn i̱ ɛ kɛn i̱ dɔ̱ŋ i̱ wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ thuɔ̱k. Wec nuɔ̱ɔ̱rä jɛn ɛn ŋot ɛn i̱ thi̱n män tämɛ. Bia rɔ la matdɛ. Bi riaw ni pua̱nykun kä wec nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ŋot. Cia wec dee thuk kɛ jiackun. Lakin wec nuɔ̱ɔ̱rä ɛ nation. They reduce from 4 million ɛ derɛ ben kä 2 million. Kä ŋotdɛ derɛ jiɛn nhial. They reduce kä 4 million tɛ thi̱n ɛn tämɛ ɛ ben kä 2 million. Kä run bɛ rɛ jiɛc, bɛ rɛ jiɛc ni nhial. Ku la wä bi warɛ bɛ duɔk kɛ yɛ. Kɛn gat a i̱ ɣöö te la cual gat a i̱ ɣöö bi nɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɛ. Kumɛ tɛɛr kɛ mɛ ca tɛɛr i̱ ɣöö a i̱ ɣöö. Wec nuɔ̱ɔ̱rä bakɔ gaŋ. Bikɛ li̱w in tɔ li̱w tɔ kɛ kam. Tɔ näk yɛn kɛ tɔ. Ciɛ mɛ kuk li̱w pan tämɛ li̱w ni ɛ gal lɔkä cäŋ ni ja̱ŋ kɛɛl. Tëë ca nääk pan ɛ gari nakä ni ɛ gar lɔkä. Tëë nakä wec wär bɛɛl. Jɛn wec gua̱a̱r dɔn. Nakä ni kɛ kɛn gaat tëë cia ja̱ jiök kɛ i̱ wiaa kɛ wiaa di cieŋ lɔr baŋ. Kɛn i̱ ci wä li̱w ni kɛ lɔr baŋ. I̱ kɛ wä ba i̱ moc kɛ kuän kä Jubɛ. Dee rat tëk. Ku la wä ji̱n mi ji̱n nuɔ̱ɔ̱r mi kɛn ɛmɛ liŋ agɔaa. A keri lɔcdu mɛ pal piny agɔaa. Ji̱n ɣän kuay encourage ji̱n ɛ. Di̱t ɛmɛ. A jɛn ti diaal thi̱n thilɛ mi cɛ ba̱ny jɔɔr. Ram mi ci di̱t ɛmɛ ci kɛk gua̱a̱k kɛɛlɛ. Thilɛ mi cɛ ba̱ny jɔɔr. Kän ti diaal lat kɛ rɔɔdiɛn rɛy dhɔaaran. Mäni ɛmɛ bo̱o̱th dhɔl ci wä kui̱ kɛ. Jɛn wä ley cua lia̱a̱ mi cɛ wä bath lɔcdu. La bath lɔcdu bi lɔcdu bɛ bath. Ci wä kui̱ jɛ wä ja̱ŋ bikɛ luth. Ja̱ŋ bɛ rɔ la wuŋɛ. Ja̱ŋ mi wä duɔk kä South Sudan ni wä bɛ ruac kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Ni wä bɛ ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Cäŋ nan bi ti ri thuɔ̱k. Cɛ bi nhɔk. Cäŋ nan ɛ biɛn ti ri thuɔ̱ɔ̱n ni ɛ ja̱ŋ puɔ̱ny ni ɛ wä bɛ lar ni ɛ wä wäät kä wä ja̱ŋ. Mi ciɛ dee kɛ ja̱ŋ ba dee go̱r wä bɛ rɛ nän yɔɔnɔ. Ɛn ni mi ram mi kui̱ South Sudan. Ɛn ni mi ram mi ken ci dit tia̱a̱ liŋ. Puɔ̱ny jäŋ mi bɛ la lar ni wä ni nɛ ɣän mi wi̱i̱ ŋɔ cɔl i̱ ja̱ŋ cɛ dee mi ri gɔaa. Puɔ̱ny jäŋ puɔ̱ny ni pany. Word mi cuali Dinka ciɛ bi liŋ cäŋ nan bi ti̱ti̱ bikɛ thuɔ̱k. A biɛn buarɛ duɔk kɛ kɛn word ma in ti̱ti̱. A kua wä bi wä duɔk ni jɛn kɛ gaat kiɛn. Either word ma in kiɛ wur cuali Tut Kani ti kua lat kɛn. Ani mi ci raan dit ɛ mali. Dumi la liŋ ni bi lɔc bi päli piny. Ni ŋa̱r tämɛ ca gat dee tuukɛ ci mɛ ci li̱w lia̱a̱ jiɛ pan rɛy lɔkä. Dumi tɛɛr kɛ ni thuɔ̱k. Ku la wä ti̱ri kɛ nyin Kuɔth. Ku la wä Kuoth cɛ kɔn wuɔn bä. A cäŋ däŋ tɛkɛ mi dee gɔal thi̱n. Ku cɛ lar mi wi̱i̱ kɛ wä dhoi, mi wi̱i̱ kɛ wä dhoi, bikɛ dhoi, ɛn gɔy bikɛ da̱a̱k. Ciɛ tɛɛn ɔ. Thilɛ tɛɛn mi go̱o̱r. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä area ti thiäk kɛ Lɔw. Cieŋ gar jɛ lar wä kuanɛ rɛ nä. Ku guan te mɛ ja̱ŋ ca ku ŋa̱a̱ pi̱u. Ku cikɛ bee bä. Ŋa̱ckɛ jɛ nɛ mɛ wä bɛ lɔ tuɔɔk. A jɛ nɛ dan ɛ cikɛ ben rɛy lɔk ɛ yuɔr rɛy lɔk ɛ bɛ cuɔth. Cuɔk kä naŋ mäni mäc tin puɔth puɔth tin gɔw. Cuɔk kä naŋ ɛ kɛn cuɔk kä luɔc ni Bor. Cuɔk kä luɔc ni ɛ Jub. A wee yɛ Lɔw kuɛ̈r lɔ nä. Dumi ji̱ ram pɛl ciɛ dee guiy wä nɔmɔ cäŋ jɛn gaar. Ku la wä a kɛn ɛ cɛ lar ŋundɛ. Ku tɛn nɛy ti bakä dhoi. Ku la wä ŋäcni. Mɛri ɛ liŋ gua̱a̱th tɔt ɛmɔ. Ku ŋundɛ la cɔl ɛ ja̱ŋ gat kuɔl. Ku la wä ji̱n mi ci mi̱eth mi cɛ lɔcdu cɛ bäl. A cɛ lɔcdu cɛ da̱a̱, ɛ da̱a̱ kɛ mäni ti̱ri. Thilɛ riɛk. Bi li̱w ni niɛm puɔ̱nydu. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä surrounding area. Mi ji̱ ram pɔl cio̱kɛ män rɔɔdu dhɔr rɛy lɔkä. Ɛ naar näk. Ca accept ɛ kɛn. Ko duer dan ɛ ca duer ɛ kɛn gaat lɔkä mëë ci nɛy kɛ cɔl ni yɛn, tämɛ gaat ci nyɛl yɛ ca accept. Dholi ci käny diaal ca accept ɣöö ɛ naar näk. Mi cikɛ wä kä Nathir ni rɛy lɔkä cɛ dee da̱a̱k walɛ. But kɔn nɛy tëë kula ciöt dɛŋ, dɛŋ, dɛŋ. Wa tämɛ cɛ ben lɔc na. Ruany tëë la lat nɛy kɔn a Galukni ga̱rɛ. Ko̱r ma te kä Nathir kɔn Nuɔri diaal kɔn wä thi̱n. Dumi ci na wä thi̱n nɛy rɛy lɔkä tämɛ te ruac thokdan yɛ dee da̱k. Kula wä ti̱t kɛ nyin Kuɔth. Kɛ nyin dɛɛŋ kɛ ti cɛ la̱r kɔn wä kɛ ti bi tuɔɔk. A jɛn la kɔc kɛ lɔc na. Ciën tämɛ ci raan dee wee kä mëë la la̱r yɛn. No, no. Cu ilar nɔ. Ko ti̱ti̱ kɛ nyin dɛɛŋ bikɛ dhil tuɔɔk exactly kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ɛ bi tuɔɔk kɛ. Ku la wä cɛ kɔn kulɛ wuɔn. A wä ji̱n kɛn ti̱ti̱ bi tuɔɔk ti. Ram mi bi duer yɛn bi jɛ ram mi bikɛ dhoi. Ci mɛ kumɛ bo̱o̱th dhɔl i̱ kuk lɛ wä rɛy lɔkä tɛ rɛy lɔkä mi wa tɛ gal lɔkä ti wa thul lɔr baŋ i̱ kumɛ. Ma bo̱o̱th dhɔl ni ɛ kam ni ŋän ja̱a̱ŋ ram i̱ ɣän puɔ̱nydä wä bä activist i̱ bä to. Bä la ruac ɛ cie ruac kulɛ ruac kɛ ɣä tämɛ cie duundɛ ma bo̱o̱th dhɔl. Dumi ram ŋi̱i̱ŋ ŋɔ. Ciɛ duundɛ ni ŋa kui̱cɛ kä yɛ yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal ti. Mëë cakɛ yɛn kɛn Gatwec Duel kɛ Gatwec Jɔak kɛ Taŋgi̱ny. Ciɛ jɛn the first time ɛ bä Facebook bä create kä Facebook. Ciɛ duŋ ɛ bo̱o̱th dhɔl ni. Jɛn ɔn cɛ kui̱. Ci duŋ a bo̱o̱th dhɔl ni. A wä Nuäär general bakä dhil cä kɛ cɔl ni nɔ kä Facebook a yiëë ran ŋäc jɛ kä yɛn nɛy diaal. Dee ran jɛn ma bo̱o̱th dhɔl dee gal lɔ wä bɛ thuk walɛ ci ma ku li̱w ci li̱w lia̱a̱ jiɛ pan. Gat ti cɛ rɛn ti kɔn ca kulɛ ba̱ny piny. Ni ɛn gat kiɛn ti nɛy ti kɔn i̱ ca nä pan ɛŋa bikɛ lɔ rɔm. Ba yi dɔl kɛ ja̱a̱ŋ. Kɔ who care that. Kä guɛc kɛ cär kɛ jiö. Ku la wä yɛn wärä kɔ kiɛ ruac latdä. Nɛmɛ cɛ lɛ la duŋ Jinub. Thɛm ni wä wut lɔɔkä ruacɛ kä Jubɛ. Gua̱a̱ ca ku nyuɔ̱ɔ̱r thi̱n ja̱a̱ŋ ku nyuur. Ɛ tämɛ kɔn mi wä kän canɛ wee rɛy lɔɔkä ba kɔn dhɔl. Tɛkɛ jɛrɔl kumɛ dee ruac inɔ. Jɛrɔl kumɛ dee ruac mi wä kän canɛ wee rɛy lɔɔkä ba kɔn dhɔl ɛ gari. Cɔlɛ kɛ gari. Kä jɛn ɛ jɛrɔl kumɛ. Dumu ya kumɛ liŋ kɛn. Ca ram mi ciɛ ri ga̱a̱c ca dee ku lar ko pekɛ min camɛ tämɛ gaat kɛ ka kä Nairobi. Tha̱a̱ŋ kɛn kä Uganda, tha̱a̱ŋ kɛn kä America. Thilɛ ram ku bilikiɛn ku yuɔr piny. Beth kuɛ lɛl yɛn gɛŋ gɛŋ nan beth kɛ wä beth mi wa mi nan wa wä thil gua̱ bɛ kɛ nɛy tɔ bɛ kɛ lɔrɔm thin ko mëë ya kuany la wazir ni wazir baŋ ko yuɔk kɛ ni kɛ nɛy ti thil wä guk ni. Tɛ ram ci kɔn wazir mi dee wä lo dee rɔɔdɛ ya̱a̱ piny dee thil wä guk a bi gak bi lɔ li̱w. Kɛ bɔth cɛ tuɔɔk kä Nuääri. Kɔ yuɔth ni kɛ ja̱ŋ. Gar ji̱ mɛm. Yɛn gar cie mat cuɔ̱k. Gua̱a̱ mi nan lät yɛn. Rɛl in tämɛ yɛn ri̱wdun tha̱a̱ŋ a kɛ gaat tha̱a̱ŋ a kɛ kuec kɛ history. Duŋ mi cië liŋ a di̱t ɛmɛ gɔaa biɛ ŋa̱c kɔpäl ɛn te ri biɛ ŋa̱c ɣöö ta̱yɛ tin bi bä thi̱n. Ɛ ɣöö ɛ rɛy Nuäärä nɛmɛ gua̱a̱p ɛ ben raar thi̱n ɛ gua̱a̱p bi Nuäär bi ben raar rɛy rikä nɛmɛ thi̱n ɛ. Ta̱yɛ kɛ tin bi bä thi̱n. Ko̱n ɛmɛ mi ya ka̱m kɔn ɛ Kuoth ni wal. Ciɛ ɣöö bi raan ɛ kuäär bi no. Ɛ ɣöö bi kɔn ɛ nɛn mɔ bi tuɔɔk ɔ banɛ mal nɛn. Banɛ ɣɔw banɛ dɔr banɛ tany ci mɛ jiɛn kɔn wä ben tiw. Ɛ ɣöö bi raan ciööt ɛ buɔp piny ɛ bɛ jiɛn kä ben tiw bɛ ben kui̱ mɛnɛ ɛ ji̱ mɛm. Kä meri kɛ guiy kɛn gaar diaal kɔn mɔ ram mɔ ji̱ mɛmɔ a kuɛ te rɛy buli a kuɛ te rɛy ha̱a̱ni a kuɛ te rɛy dɔk a kuɛ te kä piny jiaar in guanan a ben kä Pan Gak a ben rɛy Lɔɔkä a ben rɛy Gaajiok meri kɛ guiy gɔaa määth bi. Ko mi ci Kuoth a kam kɔn ciɛ wä bi kɔn a kua̱r no. I don't know ko dɔ̱ŋ thil ram mi cä mɛ liŋ ci mɛn a kuäär mi di̱i̱t. Lakin la tɛm mi tɔt mi bɛ nyoth cië mɛ canɛ duɔ̱p canɛ tany. Kä dɔ̱ŋ ɛn tämɛ ci gar Lɔɔkä kɛnɛ gar Ki̱i̱r tëër kɛ jɛ kɔn kɛn ɛ kɔn Lɔɔk kɔn beni kɔn ɛ kɔn Gawär kɔn beni kɔn ɛ kɔn canɛ nöŋ ɛ la jɔr tëër kɛ duniɛn ɛ kɛn yɛn ji̱ ka̱ny lɔr ɛ bä. Ŋa̱c jɛ ɣöö kɛn ji̱ mɛm te rɛy Lɔɔkä kɛ ji̱ mɛm ni kɔn te rɛy kä Pan Gak. Kɛ ji̱ mɛm ni kɔn te rɛy Gaajiok ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö nɛy diaal te kɔn ben kɛ ji̱ mɛm kɛ ɣöö mëë tuɔɔk ɣöö bi riɛk tuɔɔk kä Pan Gak mɛ bi kɔn kulɛ däk piny kɔn Nuääri. Tuɔɔk kɛ duŋ ji̱ kɛ ɛ duŋ ji̱ mɛm. But yɛn gaar i̱ tämɛ yia duɔ̱ɔ̱r bi tëër ɛ kɔn gaar Lɔɔkä ɛ kɔn gaar Gawär ɛ kɔn gaar kɔn Ji̱käny. Wiaa kä history gɔaa. But ɛn ja̱a̱n ni lɔcdan bɛ tɛth ŋa̱c jɛ ɣöö dhɔran tɛth riɛk. Bɛ ruac latdä ɣän ni yɛn kɔ Lɔw cakɔ accept ɣöö ɛn a li̱w. Ram mi jɛn i̱ bɛ rɔɔdɛ bi jakä ɣöö Bɛ kulɛ ben a gäŋ kal. Ja̱a̱n bi ja̱a̱n bi kul ba bɔl kulɛ puɔt. Bi ja̱a̱n bi gaat ja̱a̱n bi wä duël gɔ̱rä bi gaat ja̱a̱n ba jäl kam America. Ci mɛ jiɛn nya wurɛ mɛ cual mɛ jak a gɔt. Kɛ nya Salva Kiir ca rɛ mɛ dol ca nyiee Jiɛŋ Council of Elders ba kut kɛ kɛ VIP ni. Ti kɛn ni kä US, kä United States. Kukɛ lɛ wä wa kurɛ guiy kɛn kä Barkadhal. Ca ma bär dhɔl jiök wërɛ wërɛ a can bi nɛ kula secure. Ca ŋän min tuil ca nyɔk ɣɔɔ thɔŋ mi a can bi gat kɔ bi ka secure, bi gat kɔ bi kɛ jal, bi gat kɔ bi wä duel gɔrä. Wiaa rɛy nuɔrä. Kä kuakɔ yɛ bi jiö cikɛ yɛ na. Kä bia gak kɛ na. Kä ŋäcnɛ mission nan in jakä yɛ kɛ jɛ. Ni wä tɛ nya Salva Kiir nya ma jaka gɔn nya ŋa̱ni ti ci pay bi jiɛn kä US ni wanɛ kuk lɛ wä ci wä kä Nairobi, ci wä jiɛn kä Nairobi wä ni wä Barkadhal tɛ mi ŋäc yɛn thip. Kä duŋdun li̱em lɔr baŋ kä Jubɛ. Tɛm ŋäc yɛn thi̱n. Ci yɛn nuɔ̱ri kɔn la wianɛ nɛ, hey, mɛ nɛnɛ kɛ dholi buɔrɔ tɛm mi lo̱o̱ kä ji̱ Barkadhal. Ɛŋu jäl nyamɛ jaga gɔr kɛn nya Salva Kiir. Ɛŋu jäl nyamɛ jaga gɔr kɛn kɛn nya Salva Kiir. Mɛ gak bor kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ ji̱ Barkadhal. Ɛ inɛ mɛ ciɛ kam nuɔrɛ kɛnɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ni ja̱a̱ŋ buɔrɛ te kɛnɛ. Ɛ ni ji̱ Barkadhal bä. Yɛn i̱ cuɔrɛ a lar ɛnɛ mɛ kua wi̱du lɛ mut kɛ puɔl kä biɛli. Tämɛ ruac ɛlɔ̱ŋ kɛ wäär, gua̱a̱th ta̱thi̱n, bä ruacdä bä ka̱p cuɔ̱ŋ inɔ. Ɣän jiɔni yɛ yɛn wäri diaal, yɛn Ŋundɛŋ ti tiɛn kɛ gɔaa. Kä lar jɛ yɛ yɛn gar ji̱ mɛm ni kɔn ciɛ yɛn ciɛ ma cuɔ̱ŋ ram la yi̱ rɔɔdɛ bɛ wä kui̱ ma bo̱o̱th ɔlɛ bi duŋda ba liɛ. Aliɛŋ jɛ gɔaa ruac ɛmɛ. Pär wä yɛn nɛy diaal kɔn tekä area ni mi ji̱ ram tekä area duŋ Wulaŋ ɛmɔ. Mi ti ji̱ kä Nathir. Mɛn rɔɔdu gari. Kɔn ja̱ŋ ti tekä rɛy ria kä Nathir ba kä lɔ ba tämɛ gaŋ kɛ rɛy ɛ yiër. Kɔ la wä cä lar wä nɛy diaal wee no ram ɛ kɛl lɔ mɔ puɔl ciök mɔ rɔɔdɛ mɛt ɛ gari. Cakɔ lar wä bi na rɔ dhil nä rɛy lɔkä. Ɛ tɔt dämɛ bi na rɔ dhil nä rɛy lɔkä. Tɛm ni ɣöö cikɛ cop ni ɣän nɛmɛ ciɛ mi la la dee lɔ̱ŋ. Ma bo̱o̱th dhɔl nɛmɛ derɛ go̱rɛ wä bɛ wä jɔɔdɛ. Ni kä ɣöö dee gat wut i̱ bi ciek gat a guur i̱ bi bɛ kap piny. Kiɛ nya gat a guur i̱ ŋäcni jɛ thia̱knɛ i̱ bi ciek dee bi bɛ kap piny. Nɔmɔ ciek la näk kɔn. Mi la näk na lɛ ŋu. Wal kä mëëdan mi ciek mi ya nä ku päl wee a i̱ dee kap piny. Mi la näk kɔn rɛy kɔn wä ri lɛ ŋu. Dee kɔn cop thi̱n nɔmɔ. Ɛ dee wut nuɔ̱ɔ̱rä jɛ la lar ɛ ku ca päl wee wut nuɔ̱ɔ̱rä wut lɔɔkä ku ca päl wee wut lɔɔkä. Ɛ wut mi ti jiɛn ni kä Panyaŋ ni gua̱a̱nan ɛ bɛ ciek mi kä Laŋkɛn gua̱a̱nan ɛ bɛ kap piny. Ɛ kɛ wee jäl ɛ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. La lat kɛ yɛn nɔmɔ. Ni ma bo̱o̱th dhɔl kɛn wäl nyääk kɛ gat kɛ to̱l ciɛ. Dee kɛn nhɔk ɣöö nɔmɔ bɛ pɛn wi̱i̱diɛn. A dee nuɔ̱ɔ̱r wut nuɔ̱ɔ̱rä wut lɔɔkä ku ca päl wee wut nuɔ̱ɔ̱rä wut lɔɔkä i̱ bɛ ciek lɔɔkä i̱ bɛ ka̱p piny kɛ cäŋ däär. La la̱t kɛ yɛn ɛmɔ ci na rɔ nööth thi̱n. Cäŋ ni ɛ wee yɛ dee nä. Kɛ yio̱w. Yio̱w ti la̱t kɛ ni kɛ. Yio̱w la yio̱wkun. Ku la wä nuɔ̱ɔ̱r bi raar rɛy ri kä nɛmɛ. Ram a ciɛ nhɔkɔ a wä ɛn ti diaal ti. I̱ bikɛ pɛn wi̱i̱dɛ ciɛ wur mi la lar jɛ yɛ wur cual gat kɛ to̱l ciɛ. Mi tɛɛ ram mi dee kɔn nän puɔ̱nydɛ ɛ jɛn gat kɛ to̱l ciɛ. Ko gat kɛ to̱l ciɛ mëë dan ci jäl Bol ri̱i̱r ri̱i̱r ca Bol ca päl kɔn ka bal diaal. A jäl ɛ wanɛ mɔ Bol Makuëë. Cu gat kɛ bi lar wä tɔ̱ ti ciɔl ci yɔl kɛn ciɛ läŋ mɛ bi dhɔr bi dee walɛ ciɛ dun ɛn gat kɛ. Ku la wä nanɛ rɔ. Mëë ci Manyäl Kueth lar wä rɛy lɔɔkä walɛ bi na pieth ni kɛ bɛl. I mean bi na pieth ni kɛ guiy kɛ 1996. Wecɛ Manyäl Kueth kɛnɛ rɛy lɔɔkä kɛnɛ pieth kɛnɛ nhial kɛnɛ cop. Mi ci gat kɛ to̱l ciɛ kɛnɛ ma bo̱o̱th dhɔl ɛ lar ɛ wä ba mäl lɔɔkä ba kɛ kap piny. Ikɛ ba i̱ bi lɔ wä bi kulɛ liɛŋ. Anar näk. Mi ci ma bo̱o̱th dhɔl kɛnɛ wur mi cual wäl nyääk kɛ gat kɛ to̱l ciɛ i̱ ca lar ɛ kɛnɛ wä i̱ ba mäl lɔɔkä ba kɛ kap piny. I̱ yɛn jɛn bi na liɛŋɔ anar näk. Nuɔr bä raar rɛy kä nɛmɛ. Cia ku thuŋ lar ɣöö Ŋundɛ, cia ku thuŋ lar Ŋundɛ ɣöö lia̱a̱ mɛ rɔl kä lia̱a̱ Lɔw. Cikɛ thiee li̱ŋ, lakin guäth tëë Lɔw ɛ cɛ bal. Gat kɛ ɣöö ca lɔcdu ca kum mi̱eth. Ma bo̱r ɣöö ca lɔcdu ca kum mi̱eth. Wäl nyääk ɣöö ca lɔcdu ca kum mi̱eth. Riek Ga̱a̱c Ko̱k ɣöö ca lɔcdu ca kum mi̱eth. Ciɛ jɛn bi da̱k wec lɔɔkä. No. Kä ciɛ jɛn bi da̱k wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ŋundɛ cɛ lar ba gaat kä ba kä naŋ led bä kɛ guɔ̱ɔ̱r. Jɛ led wec led ɛ ca lar jɛn te nɛy thi̱n. Bakɔ te riɛn lor ɛn gaari. Mi ram mi nan bɛ tet gaari bɛ kɛ lor. Mi ram mi te thi̱n bɛ tɛr kɛ riɛmdɛ. Amäni ca kɛ jiäk kɛ ja̱a̱ŋ tɔ gaŋ yɛn kɛ tɔ. Mi ca ka kɛ nyin Ŋundɛ aŋ bo̱r bɛ da̱k a bi a biɛ lɔa mi la lɔa mi la nuɔ̱ɔ̱r kɛ Gawär mi la Gawär mi la nuɔ̱ɔ̱r kɛ Gajiom mi Gajiom mi la nuɔ̱ɔ̱r bikɛ cuɔ̱ŋ ni a bo̱r na. Mi ca ka nyin Ŋundɛ aŋ. Bi riaw ni pua̱nykun. Jepɛ yɛn a bor gɔaa liepɛ ni lo̱c. Te nɛy kɛ laat ti a lat kɛ ti cual kɛ rɔ̱diɛn ja̱ŋ ni cual kɛ rɔ̱diɛn ni ji̱ kumɛ ni. Kɛ ti ya gɔ̱r a Ŋundɛ ŋä tɔrɔ. Ku la wä ram wä dhoi dɔŋ i̱ tämɛ ja̱ŋ i̱ jɛ wä te buɔ̱m i̱ jɛ lɛ yio̱w bɛ li̱w bɛ li̱w ni baŋ. Ti yɛn gaat kɛnɛ nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ kui̱ nyin Ŋundɛ aŋ kɛnɛ yɛn nɛy ti kɔn dɔ̱ŋ ker an tekɛ can wä ba nyuurä kɛl kɛ wur mi di̱t mëëdan ɛ bɛ nyin Ŋundɛ aŋ liŋ. Bä encourage wä ti̱ti̱ la a lɔŋ a ŋut i̱ mi liŋ thoŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn nɛy ti can ɛ ben raar ti̱ti̱. Nɛmɛ kuethec kɛ nɛy ti ca lɔ kä Facebook ca gɔ̱r kɛn ni Ŋundɛŋ Boŋ wala Ŋundɛŋ Church in Pagak or something like that. Ɛ jɛn ca gɔ̱r nɔ wä go̱r la liŋ ji̱n kärɔa bikɛ wä jiäk kɛn kɛ wä dhɔl kɔn ti ŋuan ca ti gɔ ca di ti ŋuan di Ŋundɛŋ ti ŋuan ca kɛ la ŋuam bi mɛr kɛ wä liŋ ni gɔ̱r. Bi ŋa̱c ɣöö nɛmɛ mi bä tharɛ mi tɛɛ kɔn kɛ ja̱ŋ. Ciɛ bi thuɔ̱ɔ̱n te mi baŋ lɔrɛ just like this. Ja̱ŋ bɛ larɛ jɛn i̱ ɣöö ɣän mi wi̱i̱ ŋɔ cɔl i̱ ɣän ja̱ŋ mi wi̱i̱ ŋɔ cɔl i̱ Diŋka. Bara rɔ bara nhiamdu. Ni kɛ ɣöö bɛ lo̱o̱ ɣöö wän mi cɔal Diŋka ciɛ bi liŋ ɣä South Sudan nä. Kä lɛl kɛ nɔ kɛ na mɛ bo̱ri. Mɛ bi wä ba an tämɛ mɛ cɛ ba an tämɛ. Kɛ wä cikɛ la ma lɛp. I don't know. Dɔ̱ŋ ka nak rɔ̱diɛn. Ku la wä banɛ rɔ nä. Nuɔrɛ kɛl. Yɛn gaat ji̱ mɛm liɛŋ jɛ gɔaa rɔy mɛ. Mi kir yɛ mɛ liɛŋ. Ji̱n ji̱ mɛmɛ kɛl ɔ bi rɔɔd yilɔ i̱ wi̱i̱ kɔr ma bo̱o̱rɔ. Dɔ̱ŋ dee kua wä kir yɛ liɛŋ gɔaa wä nɛ. Ɛn history ji̱ mɛmɛ wä lɛ ŋu. Nɛ mɛ mi ci Kuoth a kam kɔn. Mi ciɛ liɛŋ biɛ wä jiɛ rɛy diɛɛr mi ŋi̱i̱c wä bi ro̱l gɔaa ca tɔc kuɔr ya bi lɛ pen yɛ. Mi ŋäc ben ɛ ben kɛ nana kä Bentiu biɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋa mëë kɔn jiɛn kä Bentiu kɛ ji̱ mɛm. Ɛ mi ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn ɛ ɣöö banɛ dɔɔr banɛ a ta̱ny nɛ banɛ na banɛ a nyuɔ̱ɔ̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r. Lakin mi wi̱i̱ rɔɔd wä ya̱c piny bi wä li̱w baŋ lɔr baŋ. Di̱t ɛmɛ wä liŋ ɛ gɔaa. Cu nhɔk ni wä bi gaat ku bikɛ lɔ la rɛ̈t ni lɔr baŋ. Cä lɛ ja̱ŋ bikɛ lɔ rɔm. Thilɛ ja̱ŋ bikɛ lɔ rɔm. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ inɔ. Ɣän i̱ ji̱n. Di̱t ɛmɛ. Di̱t ɛmɛ. Wä liŋ ɛ gɔaa. Biɛ wä jiec ca ko dhɔl kɔn nɛ kɔn gɔw. Ca di̱t ti ŋuan ɣɔn ɛmɛ ca kɛ la gua̱a̱mɔ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɣän bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔ bia niɛn kɛ mal kɔn nɛy ti diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä America. Kä yɛn nɛy ti kɔn te kä South Sudan bia bak kɛ mal bia ŋa̱c ɣöö kä Lɔw ka nak rɔ̱diɛn. Nɛy ti a ca nä pan nä. Cikɛ dee li̱w baŋ nɔ. Ba li̱w kɛ ɣöö ci ma bo̱dhɔl ci wun cɔal Riek Gai. Kɛ tey nɛnɛ muɔckɛ rɔ̱diɛn guɔ̱r la guɔ̱r jal. Kä Jubɛ ca cun ɣöö inar näk ɛ jiök kɛ wiaa rɛy lɔɔkä. I̱ kɛ ɣöö kɛ yɛ lɔw wiaa na rɔ̱dun yɛ lɔw ɛ bi wut lɔɔkä ɛ bɛ la päl ni kɛ thokdɛ i̱ ca nɛy jiök ja̱a̱ŋ ɛ kɔn tämɛ kɔn lɔw kuɛ wä bia rɔ̱dun wä nɛ yɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Kä bɛ na jiök i̱ raan ɛ piny. Ɣän bä lat kä bä kɛ ŋuɔ kɛ ɣöö mi ken ruac yɛ cä lat kɛ video last. Tämɛ kɔn dhɔran cɛ te riɛk ɛlɔ̱ŋ kä United States. Yɛn nɛy diaal kɔn te kä United States. Jɛ lɔaac mi di̱i̱t cuŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛɛl kɛ yɛ. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. A ɣöö kɔn wä ja̱ŋ kɛ mi nääk kɔn kä South Sudan. Kä dee mi cärkɛ mëë ci tuɔɔk pan kä United States dee bä tuɔɔk kä kɔn. Mi jiääk ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci tuɔɔk dhɔranɛ. Ɛn ɣöö thilɛ ŋu bi Kuoth bɛ kɔn ka̱m raar rɛy riɛk kɛnɛ. Lɔc nɛn diaal cɛ jiɛth pan. Kɛ mëë nɛn kɛ mëë ci tuɔɔk kä United States. Ci Kuoth ala Kuoth wec nuäärä. Mi män kɔn mi li̱wkɛ kä South Sudan. Nɛy ti kɔn car kulɛ bar dɔ̱ŋ dee kulɛ wa kuay run. Cikɛ dee li̱w like this. Mi ci ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɔ cual kɛ rɔɔdiɛn i̱ gatekeepers. La nɛy te gaŋ kɛ thok kal duŋ ja̱a̱ni ni kä Wuɔth May, Riek Gai Kok, Gaat Miny Tuil. Mi ca jiɛ ɣöö ba dhɔl nuäärä ba näk kɛ näk jiɛ mɔ ca rɔ mat ja̱a̱ŋ. Kar ci män nuäärä dee kar cikɛ dee lɛ bi li̱w dɔɔr jiäk ni kar. Nɔmɔ cɛ gɔaa. Jiäkɛ. Kɛ la wä mi ci tuɔɔk cɛ tuɔɔk. Yɛn ji̱ US bia ŋa̱c ɣöö kɔn nuääri diaal cuŋ nɛy kɛɛl kɛ yɛ. Mi ci tuɔɔk kä nuäär kɛɛl cɛ tuɔɔk kä nuääri diaal. Mi cɛ tuɔɔk kä yɛ yɛn ji̱ US cɛ dhɔl nuääri diaal cɛ lɔcdɛ cɛ hɛp. Jɛn i̱ cia nɛn kä nuäär kɛɛliw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ci mɔ whether ɛ Europe ɛn ni dhɔran rɛ cieŋ ɛn ni dhɔran wi̱ni. Ci lɔc nɛn diaal ci jiääk. Kɛ kui̱ gan ti kɔn. Kɛ kui̱ kä ɣöö thil mi ciek kɛn ɔ mi dee wä tuɔɔk. Kä mä nuääri ti dɔ̱ŋ ci Kuoth raan cɛ kulɛ nööŋ dɔɔr. Kɛ ɣöö ram ɛ bɛ ben ɛ kuɛ̈n wä rɔ̱run. A nuäär ɛ kɛl bia te mal.